Au Rwanda, la nature est exceptionnelle. Partout, ton regard se pose sur des paysages de toute beauté, composés de collines verdoyantes, cultivées ou boisées. Que tu sois près du lac Kivu ou près du volcan Visoké, tu es au cœur de la nature. Une nature parfois douce et accueillante, parfois vive et insaisissable. Mais il y a une façon exceptionnelle de découvrir la nature rwandaise, grâce à une passerelle magique. Allons nous plonger au cœur de la canopée du parc naturel de Nyungwe, le long du sentier de Igishigishigi, du nom local de ces grandes fougères arborescentes. Noëlla est guide naturaliste. Elle nous fait découvrir les richesses du parc naturel de Nyungwe, une immense forêt primaire, riche et dense, qui bruise des nombreux animaux qui la peuplent. À 70 mètres de hauteur, tu touches du doigt les cimes des immenses arbres de la forêt de Nyungwe. Suspendu dans le ciel, tu peux observer la vie trépidante des arbres et de leurs habitants, insectes, oiseaux, singes et chimpanzés. Tu as l'impression de survoler la forêt primaire qui t'accueille à bras ouverts. So happy to be on the canopy walk with Noëlla, who's guiding me all around the rainforest here in western Rwanda, in Nyungwe. It's beautiful, it's breathtaking. Nature everywhere, chimpanzees and monkeys, it's wild and mad too. I'm enjoying it so much. Une expérience exceptionnelle, parfois jusqu'au vertige, à faire avec les guides naturalistes du parc de Nyungwe.
Bienvenue à la Kigali Green Gallery, la galerie d'art naturel de la fondation de la société Waste Zone, une société de recyclage des appareils électroniques avec une forte conscience environnementale et une implication sur la conservation de la faune et de la flore africaine. Enoch nous en dit un peu plus. My name is Enoch. I'm a project manager at Kigali Green Gallery. It's a small program that we do as a way of enlightening people on biodiversity conservation. So we felt we need to involve more stakeholders to this conservation storytelling. And our way to do that is by painting artistic ways and also using comic books, and also currently we are doing a project on intergenerational storytelling where an older person comes and gives a fire chat conversation on the species that are getting. So Kigali Green Gallery here is the first project we had where we contracted 10 painters to do these beautiful paintings. We have 100 paintings here. 70 are on animal species and 30 are plant species. One of my touching stories for this gallery is one day a mother and a son came here. The son was autistic, and she told us something unique, that when the son look at this, her brain calms down. And that means we need to tell the story in different forms so that everyone captures it, not only text the book. Fantastic.